Diyos marhay na hapon po mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Luhod po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Sa giraray Diyos marhay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon. Idulot niya to sa tuyang Santa Misa ngunyan ang sa tuyang mga personal na intensyon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, an pagtubod na buhay, pagtubod na naghihinguwang magtalubo, nahihiling bakusan na sa pagtaram, kundi sa gibo o rog. Kaya sa paghinguwa pong magibo ta ini, punantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsasarig, nan sa tuyang pagtalubo, nagpupuon sa laog. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Umawunta ang Diyos na mamurawayon.
mamibi kita. Hilinga kami, O Dios, kaglalang asin kagsakop nin gabos na bagay, asin tanganing mamatian mi an bunga kan sa imong pagkaherak, itugot mo na kami maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, buksan niya to ang satuyang sadiri para sa kagurangnan, asinda imatakot, hulita siya ang satuyang kasurog. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan Diyos na nagtaos ako nin pagkasabot, asin dai ako nagre-rebelde o nagtalikod sa iya. Hinubaan ko ang sakong likod para sa mga parhampak. Dai ko sinda pinugolkan ako sa indang pag-ulog-ulogan. Kan-an sakong barabas sa indang rabnoton, asin kan pagkuspaan ninda ang sakong lalawgon. Alaga dai ako makukulugan kan sa indang pag-ulog-ulog, huli ta tinatabangan ako kan kagurangnan Diyos. Inaandam ko ang sakong sadiri sa pagtios kan mga iyan. Aram kong dai ako mapapasupog, huli taharani ang Diyos, asin patotoohan niya na mayo akong kasalan. Igwa daw nin mga ngahas na magsumbong tumang sa kuya. Duman kami maghilingan sa korte, darahon niya ang sa iyang sumbong. Ang kagurangnan Diyos mismo ang nagsusurog sako, si Isay ang makakapatotoo na may sala ako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, saruna nin mga buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sarona ni mga buhay. Namumutan ko ang kagurangnan, hulita dinangog niya ang sakong tingog, asin mga pakimaherak. Dinadangog niya ako, kaya mag-aapod ako sa iya, sagod na ako may buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sarona nin mga buhay. Napapalibutan ako kan mga siod nin kagadanan. Pinugol ako kan kasakitan nin syol. Napano ako nin takot asin kahandalan. Danga nag-apod ako sa kagurangnan, ligtasan ang sakong buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sarona nin mga buhay. An kagurangnan maugayon, asin matanos, maheherakon ang satong Diyos. Iniingatan nin kagurangnan ang mga mayong sukat. Kan ako nasa pag-alaman, ako sa iyang ilinigtas. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sarona nin mga buhay. Ilinigtas ako kan kagurangnan sa kagadanan. Pinahid niya ang sakong mga luha, asin ilinikay ang mga bitis ko sa pagkasingkog. Kaya naglalakaw ako sa atubang nin kagurangnan sa daga kan mga nabubuhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sarona nin mga buhay. Ang babasahon, iniimbitaran kita na mga Kristiyano na ang pagtubod ipahiling sa gibo. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kan tawo na minasabing igwasya nin pagtubod, alagad mayo nin ipinapahiling na mga gibo? Ikakaligtas daw siya kan pagtubod na iyan? Halimbawa, igwanin sarong tugang na lalaki o babae na nangangaipon nin gubing o nin kakanon. Ano ang karahayan kung sabihan lang nindo siya, lakaw na sa katoninongan, magkaigwa ka man lugod nin gubing asin kakanon. Kung daiman nindo siya, tatauan kan sa iyang kaipuhan. Siring man kaiyan ang pagtubod. Kung igwanin pagtubod, alagad daiman nahihiling sa gibo,
an pagtubod na iyan gadan. Alagad igwanin masabi, igwa ka nin pagtubod, ako igwaman nin gibo. An sa kuyang simbag iyo ini. Pahilingan sako kung paanong magkaigwa ka nin pagtubod na mayo nin gibo. Ipapahiling ko man sa imo ang sakuyang pagtubod sa paagi kan sakong mga gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasiring si Jesus asin ang mga disipulo sa mga baryo kan Cesarea Filipos. Kan nasa dalan pasinda, hinapot niya sinda. Ano ang sabi kan mga tao? Sisay daa ako. Nagsimbag sinda. May mga nagsasabi, ika si Juan Bautista. Ang iba nagsasabi, ika si Elias. Ang iba man nagsasabi, saro ka sa mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus. Para sa Indo, si Isay ako. Nagsimbag si Pedro, ika ang Kristo. Dangan pinagbutan niya sinda na dai ipagsabi ki Isay man kung sisay siya. Sinabihan ni Jesus ang mga disipulo niya, an aki nin tawo, dapat mag-agi nin dakol na kasakitan, isikwal kan mga kamagurangan, kan mga puon na padi, asin kan mga paratukdo kan katugunan, dangan ipagadan. Alagad sa ikatulong aldaw, mabubuhay siya liwat. Ipinaliwanag ni Jesus nin marhay ang bagay na ini sa mga disipulo. Isiniblag siya ni Pedro sa iba, saka tinuyaw. Alagad inatubang ni Jesus ang sa iyang mga disipulo, dangan inanggutan si Pedro, rumayo ka sako, Satanas. Huli ta iniisip mong bako Diyos, huli ta ang iniisip mo bakong sa Diyos, kundi sa tawo. Dangan inapod ni Jesus ang mga tawo sakaan sa iyang mga disipulo asin sinabihan, an si Isay man na buot magsunod sako, kaipuhan lingawan niya ang sa diri niyang buhay, magpaasan kan sa iyang krus, asin magsunod sako. Huli taan si Isay man na namumuot, magligtas kan sa iyang buhay, mawawaaran ka iyan. Alagadan si Isay man na mawaaran kan sa iyang buhay dahil sa ko, asin dahil sa ebanghelyo, magkakamit kan buhay na iyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Paano ta po masasabi na tunay tanang naisabuhay ang satuyang pagiging Katoliko? What is the measure that we have truly lived our Catholic faith? Aram po nindo, dakul ang masabi, dakul ang mga Katoliko na nag-iisip na tama na ang magpangadji saka mag-atindir kan misa doro Domingo. Pwede na po iyan, tama na yan na sukol. Na isabuhay ta na daw ang pagiging Katoliko
kung nagibo ta ini? Tama po. Mahalaga ang pagpangadji, lalo na ang pag-atindir kan Santa Misa. Salamat yaon po kamo, salamat yaon ang satuyang komunidad. Pero kung sagkod sa na dyan, kulang po ini. Ini pong mga babasahon tangon niya na Domingo, iniimbitaran kita, inaagyat kita in fact, na para rumon ang pakasabot, asinan apresyasyon kan satuyang pagtubod. Paano ini dapat isabuhay according to the readings of this Sunday? Balikan taan Ebanghelyo. Ang hapot ni Jesus sa iyang mga disipulo, si Isay ako para sa Indo. Who do you say that I am? Magayon, asin tama ang simbag ni San Pedro. Peter responds on behalf of the 12. He is the leader after all. Sabi ni Pedro, kagurangnan, ika ang Kristo. Tama po ang simbag ni Pedro. Pero sabi kan kagurangnan, dai nangu na ipagtaram sa iba, tadai paninda masasabutan. Pero nagpadagos po pagtaram si Jesus. Kan magpuon na si Jesus na magtaram, manungod sa aagihan niyang pagtios, manungod sa krus, asinan kagabatan kaiyan, ay habo na pong magdangog ni Pedro. Sabi sa Ebanghelyo, there was just one sentence, mamimiss out ta kung di itanadangog. There was one sentence where the evangelist says na si Pedro, iginilid ang kagurangnan. Garubaga, Lord, di ka magsabi ka iyan. Madi-discourage sinda. Di ka magtaram na maagi ka sa pagtios. Context. Remember that the Jewish people for a long time have been waiting for a Savior. Ang hinahalat nindang Kristo, Mesiyas, sa pag-isip po ninda sa rong military leader. Na-imagine po nindo, pogi, makusog, matikas, may mga pulutong nin mga army, siguro may dakulang kahadian. Mayo man kaiyan si Jesus. At least not in this world. And the Lord is telling His disciples at this point now, sabi niya, an aki nin tawo, kay puhan mag-agi sa pagtios. Dangan sa ikatulong aldaw, mabuhay liwat. Ay sabi ni Pedro, shh, don't say that. Ika ang Mesiyas. Di ka pwedeng magadan. Di pwedeng maluya ka, kagurangnan. Aren't we like this many times? We don't want crosses. We don't like discomfort. Kung pwede pa sana natawan kita nin Catholic Faith version 2 na comfortable, na bakong demanding, dakol siguro ang masubscribe. Kadaklan na beses, garo po kita si Pedro, gusto tanin pagtubod na komportable sana, pagtubod na bakong demanding sa satuyang lifestyle. We know this. Maski dai kita tinataraman in these exact words, we know that being a Catholic is a lifestyle. This is not something that we live inside the church and then outside. Bago na kita, aramtaman iyan na lifestyle ini. Malinaw ang tinataram ni Jesus sa Ebanghelyo. Pag nagsunod kita sa iya, kay puhan, preparadong magsakripisyo, preparadong magsayuma sa sadiri, dangan magpaasan kan krus. Ito nga ni, so habuta nin magabat, habuta nin discomfort. Pero ini po ang realidad kan sa tuyang pagtubod. Daiman po pwede na mayong krus ang sarong Kristiyano. Sabi kan sarong santo, Saint Jose Maria Escriva, founder of Opus Dei, sabi niya, no cross? What a cross. No cross? What a cross. But sabihon, kung ang Kristiyano po, mayong krus sa buhay niya, mayo man pong meaning and purpose ang sa iyang pagkabuhay. Kaya kung nagrereklamo kita, Lord, magabaton man po ining tinatao mo sa kuyang krus, pwedeng sumagian-gian lang, pwedeng sadit-sadit lang. Can we trust that the Lord gives us crosses
that are appropriate to our capacity. Tataupuan mahal na Diyos, aram niyan sa tuyang kakayahan. As in, pag nagtataos yan ng krus, aram niya na kaya taiyan pa sa nun. In another part of the gospel, you will remember that the Lord tells His disciples, take on my yoke. So ngayon nindoan sa kuyang sakal. And in Jewish agriculture, pag sinabi pong so ngayon ang sakal kan sarong hayop, ang sakal po kan mga paraumang Hudiyo, bako man lang sarong hayop lang, ito po bagang kahoy na yaon sa liog kan karabaw o kan baka. Di man po nagagamit kaiyan ang mga Hudiyo. When they do their farming, it's always for 2 animals. Always shared by 2 animals. Kaya pag sinabi kan kagurangnan na, so ngayon mo ang sakuyang sakal, carry my yoke, it means, iibahan ta ka. Kung magabatan sa imong krus, tatabangan ta ka. Dahil mo iyan papa sa nun na sulo, yaon ako. Ang buhay po na mayong krus, buhay na mayong kahulugan, as in, mas magabat po iyan. No cross? What a cross. Sigurado po ako, igwa na kamong naiisip ngunyan kung ano ang sa indong krus, igwaman po ako, igwaman gabus kita. Kung minsan nga niya, buta nang magbuhat sa higdaan, ano po? Kagurangnan kung pwede pa lang na dahi na maglaog sa trabaho. Kung pwede lang na dahi na maghiro, magabaton po ang pagmati ko. Pero mabuhat. Because without the cross, what a cross. Makahulugan ang buhay Kristiyano dahil may krus. Digdi po sa inot na babasahon, piglaladawan ni Propeta Isaías kung ano ang itsura kan buhay na kinukugos ang krus. Katatapos pa sa nakasukapon kan Feast of the Exaltation of the Cross. And the message yesterday was to embrace our crosses. Here in the first reading, we heard about the highest point of the prophecies of Isaiah. Tanganing day na po kamo mag-review kan Bible nindo, ako na ang ma-summarize. The highest point of the prophecies of Isaiah is what he calls the suffering servant. Igwada ang madatong na oripon na nagtitios, na dawa pinapasakitan, dahil nagbabalos. Aram takon sisay ini, maabot ini ngapit, ini ang mapatutuo kan propesiya ni Propeta Isaías. This suffering servant listens to God, accepts suffering, and doesn't give up. He remains in faith. Iyo man po ini ang hinahagad sa to. Bakong pagdulag sa kadipisilan, kundi pagsarig na papakusugon kita kan mahal na Diyos. You know, the Feast of the Exaltation yesterday, igwa po iyan kakambal na piyesta. Ngunyan ko ta na, kaya lang Domingo, natahuban ang piyesta. Today is the Feast of Our Lady of Sorrows. That's why we have put her image here. Si Maria na nagmumundo, Mater Dolorosa. Day makalingaw na kada bes na hinihiling ta ang krus, yaon si Maria sa pamitisan kaiyan. Asinan awit ta king Santa Mariang nakatindog sa pamitisan kan krus, pigkakanta ta pag igwa kitang prosesyon, aram inikan sa tong mga lola, Stabat Mater Dolorosa. But sabihon kan Latin, the mother stands, the sorrowing mother stands. Nakatindog. Dawa nahihiling ni Maria, ang aki niyang nagagadan, kamo po, kung nahiling nindo ang aki nindong magagadan, anong gigibuhon nindo? Baad nagihibi, ano po, nagngangawa siguro kita, naglulupasay sa salog. Di na siguro kita makabuhat, makamanggaro kita, so aki ko magagadan. But not Mary. Mary, according to our faith tradition, stands at the foot of the cross. Nakatindog, di nagdudulag, di nambabaya kan aki niya, di nagtatakas sa kadipisilan. The sorrowful mother stands. Escapism, an apod sa pag-iwas sa realidad kan buhay,
imbis na kampangon. Kadakol po kan mga hobenesta an inaagihan ini. Many of our young people don't have the moral strength to face the challenges that they have. Asinan makamundo, sorry po, trigger warning. An iba sa inda pigsusukuan na an buhay. I have never heard confessions before. But the first time that I heard confessions, I'm a young priest. I'm barely 2 years in the priesthood. And you know, at the start of my priesthood, after the pandemic, I heard grade schoolers making confession and telling me that they're harming themselves. Where have you seen children harming themselves? Only in this time. Escapism is that desire to run away from our problems because we can't deal with it. Mayo pong problema kung paminsan-minsan papahingaluan taan sa tuyang mga pag-iisip. Kaipuhan taman po bagang magpahingalo. Pero kung pirmitang dinidistractan sa dirita with entertainment, with unhealthy habits, dahil dinudulagan taan sa itong mga problema, abutang makamati nin kulog nin pagtios. Di po kita matalubo. Ang pagtalubo, yaon po sa paghampang kan kadipisilan. Kaya nga ni, digdi po sa ikaduwang babasahon, piglilinaw ni Santiago Apostol na bakong sapat ang pagtubod sana. Faith alone is not enough. Faith without works is dead. Dahil kung sinasabi ta pong nagtutubod kita, pero daita man pigsa sa buhay, para sa po ini? Kaipuhan nahihiling po ang pagiging Kristiyano sa kung paano ta tratuhonan sa tong kapwa, sa paagikan pagsakripisyo para sa iba, sa pagkamuot sa nangangaipo. Kadakol sa na pong mga nangangaipo sa palibot ta. And here we are, in our own selfish world. Tama na inikagurang nan, dakulan na akong problema. Day ko nang naisipon ang problema kan iba, maisip pa akong magtabang sa iba. Dakulon na nga ni akong problema. But it is never comfortable to be a Christian because the invitation of Christ is to constantly get out of ourselves. Mga tugang, hinahapot man po ni Jesus ang lambang saro sa sato. How about you? Who do you say that I am? Who do you say that Jesus is in your life personally? Asin ang simbag po digdi, day pwedeng pataramon lang. Ang simbag digdi, day pwedeng hali sa nguso sana. Sisimbagon ta po ini sa paagikan sa tuyang arual daw na pagkabuhay. Paano kita makipagkapwa? Paano kita mamuot? Paano kita nagsisimbag pag dipisilon na ang nangyayari sa to? Diyan nasusukol ang pagiging Kristiyano. In other words, our faith must move us to action. Kung tunay ang pagkamuot, naghihiro, nagtatrabaho. Kung tunay ang pagkamuot sa Diyos, pinagtatrabahuhan man po. To live in a way that shows that we are willing to take up the cross. Kagurangnan, magabat ang krus. Magabat ining pinapakarga mo sa kuya, pero dahil padaba ta ka, asin dahil aram kong padaba mo man ako, kakargahon ko, kukuguson ko ang krus. Hagadon ta po ang grasya na magikitang tunay na mga disipulo ni Kristo, na bakusan ng andam na magdangog sa iya, kundi andam na magpaasan kan krus, kaibas siya. Simbagon ta po ang tataramon kan Diyos. Ipahayag ta po ngunyan nin kusog buot ang satuyang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling,
asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman, huli ka ng Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa mahal na Diyos, darhon tapuan sa tong mga kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magintanda ka nakakaumay na gibo ni Kristo sa pag-ataman sa mga naghehelang sa hawak, isip asin kalag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga doktor, asin mga nurse, asin gabos na nagaataman sa mga naghehelang, ipamate ang pagmakulog asin kabuotan ni Jesus sa saindang pag-ataman kan mga kasaraditan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan sa paagi kan sa tuyang karahayan asin pakidumamay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod asin kahimanwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga namomotan niya tong mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa premyo kan sa indang pagtubod sa bagong buhay ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa silensyo, ipamibitan sa tuyang mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, tabangi kaming magpadagos sa pagsarig sa imo asin sa pagtubod na nakakaumay ang kapangyarihan kan sa imong aki, na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayian sa mong mga pag-arang, asin kahiraking ako ining mga pagdulot kan sa imong mga nasasangkuban, tanganing ang dinudulot nin lambang saro sa kaumawan kan sa imong ngaran, magdara sa gabos sa kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo an para tubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkakasala ninda ipagkuyog. Kaya, kaibakan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Francisco, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Engracio, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de los Dolores. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo. Kan balang apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Jose Maria Escriba, asinan gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwang magsunod ki Jesus sa gabos, pamibiuntaan mga tataramo na itinukdo niya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkeherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nagpaasan kan krus para sa to. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Maluhod po ang gabos, para sa pamibi nin pangataman sa mga linalang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo nin gabos na uyas sa mo, asinin gabos sa kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-omaw, asin pagsamba sa saimong kamurawayan. Sa kapinunan, winaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang, pinangyari mo sa inda ang kahusayan, asin karahayan. Asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan, nin pangangataman, asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan, asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayonan, nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsosolsol asin nag-aarang. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos, sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangonon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mi ang samong kapwa, kasaro ning gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotehir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang, nin buhay, na magsusupay sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Francisco de Assis. Matindog na po ang gabos. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Anatipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 37,378 pesos and 55 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,759 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,250 pesos and 30 centavos para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuon na po ang misa novenario para sa kaumawan ni Our Lady of Peñafrancia, patrona kan Bicolandia, kan Biyernes. Sagod po ini sa Setyembre 21 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Siring man, ang misa nobenaryo para kay San Padre Pio, nagpuon naman po kan Sabado. Sagod po ini sa Setyembre 22 sa oras na alas 5:10 sa pagkahapon. Sa mga aldaw ni Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena, mapuon po sa oras na alas 5:40 sa pagkahapon. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous, 25,000 pesos. Duwang Anonymous na tig 10,000 pesos. Anonymous, 1,500 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Pitong Anonymous na tig 500 pesos. Anonymous, 300 pesos. Donation through GCash, 4,025 pesos. Chloe and Jovien Balueta, 4,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Jeric Banzuela, 400 pesos. Chris Ann Moya, 200 pesos. Diyos mabalos po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, sa dirihon lugod ang samuyang mga isip asin hawak, kan gawe nin langit nun na balaog, tanganing bako an samuyang buot, kundi an bunga kaini, iyo an mangurog sa mo,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi kan Birhen de Peña Francia, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maging totoong saksi kan banal na krus. Salamat sa Diyos.